Police hi themkhat um sunsun. Ipi khua a na la doh gawt uh ham? Ka kham ko ve. Na la doh ding uh la a tha in pe ve. Na pe lou la gari hong ka hal di uhi. Na lop na uam? Amen na ti uam? Ka bawl be di uhi na lai e. Kichi mai mai in kichai ponte. Kichai nai sai lou di hi. A tha ni pe lou di ua. Um sunsun na la doh gawt uh le, gari chana ka hal di uhi. Na he na uam? Happy with the policy of the SP Churachandpur. Why he is withdrawing the Churachandpur police station from Kangvai Bazar? He said we need many armies to be deployed in Kangvai area. Why he remove? Why he withdraw the Lamka police? We are not happy. We really criticize and condemn the policy of the SP Churachandpur. Hoi ka khai bon police tamtak Meitei te lam a koih leh Kangvai a Churachandpur a chu bang a ti lak doh. Bangchi dan a zi bawl chu SP na bawl thei maw. Zi thei leh SP pa chu hung suk leh ka ha chu lam bang ti ka hem ka. Lungpai lou na chu ama leh hung en lang kibot tel leh ka ut ahi. Ni lang nai nei tak a thu gen ding lou hul vai hon di lou ahi ahi ve. Zi bawl chu ka ki lungawi mongmong lou ka chu. I nam mai hi leh nam vai hon te hi ti ka he. Ka lungawi mongmong lou i nung. Police lak doh ding a chi leh SP pa hi. Tuni mahmah. Women ten chi a, va nawh dok ding. Ahilou leh tha ding. Bang ahi mahmah lunggel. Bang ahi mahmah sai nei chu. Police a thei lou a. Bishnupur police a koih gawt chu bang ahi mahmah police. A lungthim bang ahi mahmah hung gen. Lang ama a kin kin a transfer. Numei ki lungawi lou dei. Hi chung hi. Numei te lungawi kei lou ding. Aman ngaidam hong dot. SP numei te ki ngaidam hong dot a, police dia mun a hong koih kit masang se chu lungawina om lou dei. Lungawina om lou di. Om lou di. Kangvai om sa. Lak doh gawt gawt ding chu kuamah lungawi lou ei. Kuamah lungawi lou. Mi lungawi lou ki hi. A di e, a di e. Kei hi thigam hen na ti uh ham? Ka deih pua ve. Ka deih pua ve. DSP ka deih pua ve. DSP deih lou. Nai sai lou. Kon kikam, kon kikam kitha doh lou ding a replace kon kikam. A sawl lou leh ko gari ka hal di na lai. Ka hal. Kei ho hi thigam ding a deih pha lou ham? Ka nop lou. Hi thei lou, hi thei lou. Ka nop lou, hi thei lou. A thigam ding a deih pha lou. Gari ka hal di, kon ka kam di. Gari ka hal di. SP ka la doh thei lou di. हम लोग इधर ही कांगवाई गांव में permanent police post बैठना चाहिए। अच्छा। और ये पुलिस लोगों को रिप्लेसमेंट करने के लिए पुलिस पर्सनल भेजने से पहले ये लोग को नहीं छोड़ेगा। एक महीना होने से भी हम लोग इधर ही बैठ के वो लोग को वेट कर गया। इसलिए ये लोग को रिप्लेसमेंट करने के लिए पुलिस पर्सनल भेजना चाहिए। हाँ, वो चाहिए। और we want permanent police force in Kangvai. We want permanent police force in Kangvai. Tuni thil um hi kilungna hi. A biktakin kei hi Kangvai khomi ka hi. Kangvai Bazar a police outpost Boima SP na hung koih a. Tamlou cha um aw. Ziate chu outpost in san hal thing in a um ta. Police khat leh om ta lou. Buai phatin SP pa kiang a kidot dungzuiin SP pan Kangvai ahi police pa 10, 12 a hung koih a. Hapta chengin replacement a um aw. A leh tuchung hi zan tak kipat SP pan suai kai nuam ta lou. Police hung nuam ta lou. A pui ding gari hung ta. Ziak a chu mipite zosia a sousang ua, a lungna ua. Tuhin police te kipawtsak nuam lou, a pawt gawt teitei lou, gari leh kihal nalai ding ahi. Ziak a chun khomipite bit tak a um theihna hi police ziak ahi. Police pali, sagi pagiat a hung koihte hi a lak doh kit nalai chu mipite thigam hem nei ti hem SP pa hin. Zia diklou ahi. A kin a kin zia mah lak a chun Kangvai Bazar a police bangzat hem koih theihna di lunggel nalai ding ahi. Zia chu a lunggel lou leh SP pa leh nuamsa lou ding ahi. Ahihleh SP pa kiang hiai toh kisai thu a kitun hia? Lawi upa CSO lamkai ho kuku hem chun ka tut ta ua ti ua maw. Tui a buaipi lai tak uh hi. Hilele a result bangmah a um dik lou ahihleh zia sang sang zaw kibawl nalai di. A omdan chu tua hiai mun a omte kha i paikhiak a, a thak leng om tuan lou di chih dan hi voi maw. A thak um lou ding. Ziate hi a pui dingte hi a chi tou phat uleh, a dangte kha a pui dingte toh gari hong chuang khawm sek a tau maw. Te hi chuang sak ta lou. Suai kai ta pui ti chu leh SP pan. Zia ka chu amau hi a pui tou ding uh meithal bangkim zosia office a submit ding uh a ta. A luite hong phat leh meithal kha ngan si sek uh hi maw. Zia kha hithei ta lou ahi ziakin bangtik a a hong lut ding uh kihe lou. Border, front line kigamla lou meter 100 200 leh ei hal lou a ki um in. Mipite a ding a numei chapang a ding a lau thong um ta lou ding, um ta lou lou ding a hem. Ti chu, keu lam kipat a police a pawt ding hi doi kei lou ka hi ziak uh ka lungnat etsakna uh ka hong taklat uh ahi. Ahihleh tuna, police chih lou in a, Central Force hong hiai Kangvai kim lak a koikoi a om ua leh? Central Force hi a bik tak mai in army ti lou a, BSF toh CRPF hi Kangvai Bazar in a um uh maw. BSF chu mun tin a khoi tak chet a um ahi vem ka he pua. Kangvai Bazar um chu CRP a tangpi hi ahin army chu neu khat vang a um ui Kangvai Bazar. Ahihleh amaute ziakin a hiai Kangvai khua bit zou din na gingta hia leh? Amaute ziakin leh tuchan hi a kibitna ahi thou a. Ahinla het thei ahi pua. Dan leh sepaite line hong la khau hen lang hong lut kha leu kiginkhial tha om lou hi ziakin. Zia chu Central Force te leh muang thei taktak hilou. Ahi. Ahihleh, police te'n bangtan a bitna hon pe thei din na gingta ua leh? Police te kipat a bitna chu tuchan a hin amau ziak a hin zia lamkai main road hi sepaite tak a hin 9 Assam Rifle te um ziakin lampi hi kiblock thei lou ahi maw. Zia lampi kiblock thei lou ahi ziak a chun, police te hi ei dinpi lou leh single barrel ngen chang a chu kinang zou lou ding ahi ziakin police te'n ei dinpi ziak un maw. Police leh police chu kimaizahna lou di uh vem ti chu ngaidan ahi ziakin police te kiumsak ahi. Kangvai a, a bangkim in a thau geng chih khong kha a kizamun mahmah mai a. Hiai kha, ni bangzah bang tu dinmun in a ging lou in om ta leh? Hapta nih vai chu gita lou. Normalcy, normalcy ti tiu. Normalcy ti chiang leh ei mi lam kithi teitei. Zia normalcy chu kidoi lou ahi tuni hun a hin. Zia gual normalcy ding chu ahi khak leh tia police hi a lak doh gut uh ahi ziakin. Zia chu kinuam lou ahi. Normalcy kiti chu every village a ahi um thei lou leh leh frontline Kangvai bek police a um ding ahi. Zia chu leh normalcy pha pen. Ahihleh tuna hiai Kangvai toh kisai in a, hiai bang a volunteer hi in a, hiai police hi in a, security force toh kisai bang a muanhuai hun tuak dinmun na thei hia leh? Police in ei umpi, 10 ei umpi uh leh leh kilungmuang mahmah. Panga ei umpi uh leh leh kilungmuang mahmah. Amau chu bangziak a kilungmuang? Gam veng ding a um uh chu lam. Maw, ei mite chun numei chapang chu poi va kikhoih lou ahi chu. Ei chu a line kha, ei Churachandpur police in hoihtak cha a enfel uh, a veng bit thei uh. Ginchak bang lou amau lam chu hiat taksa gul in maw. Ziak a chun lungmuangna a um poi amau lam kipat a. Ei a kipat chu police pali panga leh kilungmuang mahmah ing ahi. Meitei lam in a Kangvai apan in a galkapna a bangkim a tuak chih khong a gen kha sek ua, hiai kha thudik mah hia? A dik poi. A bul kipat a, amau un a hong pat masak uh ahi. Zia phat chu 100 vei kapna uah single barrel khat vei kikap ahi. Zia chu vang chu thu zou ahi. Ahihleh, a omdan chu, kap masak a om ngeilou chihna ahi pen maw? Kap masak mawngmawng om ngeilou. Hon zou siau. Amau un offensive ei bawl uh ahi. Hiai numeite tuni a kiphinna uh toh kisai in a, bangtan a daih tou din na gingta leh, hiai kha order hong suak khe thei din na gingta hia? Order a suak a pawt lou ahihleh, zia sang hi sang zaw kibawl nalai ding. A suak a, a bang khat ahihleh police te leh a thasang ding a hong thei uh ahihleh tamtak cha kithadok ding. A khuti lou leh gari leh kihal ding, matchak leh kilakpik nalai ding ahi. Kuamah kipawtsak lou ding. Thuthak bangmah om masang sin, a luite hi kium densak ding ahi. A tawpna pen ding in a hiai Kangvai toh kisai a leh thil tuamtuam tua buaina i tuahtouhna toh kisai khong a gen ut na neih bangbang non gen diam? Gen ut a tam a, hilele tu leh tu dinmun a ding a chu a khawk penpen chu SP in police replacement ding zan nitak kipat a suai kai lou. A thatheng ding cha leh khat leh omlou, gari a puidok ding mi hong sawl hi, zi hi mipi lungnatna hi. Kangvai a khomi ka hihna dawl a ka puknatna chu police te zi tak a om ziak ahi, Kangvai mipite hi bit numei naupang hi in a um ngam ahi. A ziak chu lampi kiting theilou ahi ziakin, lampi tinlou ziakin police ten ei guard pi ko gate in. Zi tak chu lungmuang tak ki um thei ahi. Ziak a chun a kidoi pen chu lungmuanna om theihna ding police te leh zi sang hi tam zaw nalai leu. Kangvai bazar in kichawn suk en lang hileh buffer zone a chun um leh buaina kiti himhim piang talou ding ahi. Ei zon tu hi in a tam zaw Kangvai in kihal bang cheng leh va kiphasuk thei talou. Bang ziak a, police a omlou ziak a, sepai a omlou ziak a. Maw, ziak chun tampi i thi sangin kiti tak a hin kholai sung a hin ki um den a, a poimoh hileh, police te hileh, a tam zaw hi Kangvai bazar in 40 50 kikoi nalai leh, ti chu mipi lam kipat a ka doi uh, ka duthusam uh, tu leh tu a ding a ka poimoh chu ahi.